Peue neupeugah lé Nabi, "Tsalatsun la yadkhulul jannah, walau shalla, walau shama, walau zakka, walau hajja." Ha. Keunan tafokus, taingat. Lhée macam keulompok manusia nyang hana tamong syeuruga. Walaupun na geuseumbahyang, walaupun na geupuasa, walaupun na geubri zakeuet, walaupun na geuék haji. Ha. Han tamong syeuruga. Ha. Lhée boh golongan manusia nyoe. Teuh-teuh ureuëng nyan. Peurtama, rajulun la yu'addibu ibnah. Orang yang tidak mengajarkan akhlak, adab keu aneuëk. Membiarkan anak buruk akhlak. Hana geubimbing, hana geujaga. Hana geupeurunoe akhlak. Lagée na droe laju meunan. Melahirkan generasi yang terlantar, terbengkalai, tidak terdidik dengan baik, untuk peugét akhlak, nyoe kesalahan besar. Ha. Walau shalla, walaupun droe na seumayang, walaupun droe teuh na tapuasa, walaupun droe teuh na tabri zakeuet, na taék haji, tapi membiarkan keluarga, anak dalam kesalahan, artinya hana peurunoe akhlak, hana peurunoe adab, nyoe menghalang masuk syurga. Karena dosa-dosa aneuëk nyan tanggung jawab orang tua. Tanggung jawab. Tapi meunyoe na tadidik jih, ikhlas karena Allah, meubuet seubalek jih, na pahala, ngon nyan tamong syeuruga. Tapi meunyoe tabiarkan, ha, nyan han tamong syeuruga. Karena arti orang tua menyelamatkan anak dari neraka, supaya jih pun udeb bahagia hinoe di dunia. Maka watée lagée nyan, saboh sisi beuruntung ureuëng han item na aneuëk. Ha, ladôm ureuëng susah geukeudeh, kadang. Susah geukeudeh, watée hana sinyak, gak meudoa, dah sagoe kiban cara, ilôn meunan sinyak. Watée na sinyak, tu blen geuh. Ngon nyan teutahe-tahe susah macam ipeulaku. Watée hana pih susah teuh. Watée na pih susah. Maka harôh kiban cara nyan aneuëk nyan seubeuna jih, nyan teumpat nyan, teumpat tanyoe mita pahala. Macam geupeugét lé Allah. Ha, nyang tugaih kiban cara jih beugét akai, beugét akhlak. Keupeue teumpat tanyoe beuramal? Man hék, hai tanyoe mita pahala, si hék jih. Sehingga le bagi pacaran, le hai di mati sagai-sagai, ka hék tapeugah gét soi. Peugah lom. Useuha lom. Ma hana piôh-piôh, tamita pahala si hana piôh-piôh jih. Mangat le pahala, makai geupeugah lagée nyan, makai le pahala, makai geupeugah ureuëng jahé mangat na pahala ureuëng na iéleumé. Meunyoe ka na iéleumé mandum-mandum pang na teumeubeuet. Nyoe kan? Ha, geupeugah ureuëng kafé mangat na pahala ureuëng meuiman, geudakwah, geuajak untuk meuiman. Geupeugah ureuëng maksiet mangat na pahala ureuëng gét, supaya geulakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Teumpat mita pahala, tapi beuna geupeugah. Nyoe geupeugah ka gét mandum-mandum, nyang ka lé teumpat mita pahala inoe donya. Keupeue geupeugah ureuëng gasien, mangat na teumpat beuramal ureuëng kaya. Ha, mangat na pat geuinfak, geumeuseudeukah. Ha, meunan cit. Maken geupeugah batak aneuëk teuh, leupah jai teumpat mita pahala teuh. Pahala saba na inan, pahala peubuet keubaikan pih na inan, pahala ta'dib jih biadab. Masalah gét nyan urusan Allah Taala, masalah tugaih. Ha. Nyan bak Allah sit, man teupeulahé bak geutanyoe, takheun aneuk geutanyoe, tapi ubé bu makhluk Allah sit mandum. Ha. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, la yuhibbul ilma wa ahlah. Nyang han tamong syeuruga keulompok nyang keudua, la yuhibbul ilma wa ahlah. Hana galak keu ileumèe, hana galak keu ahli ileumèe. Ileumèe nyang maksud inan, ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah. Ileumèe agama hana meunarik. Nyang na meunarik sikeumpeueng ngon péng sagai. Hana seumangat ju. Keu ureueng nyang na ileumèe pih hana galak. Keu ileumèe pih hana galak. Hana galak keu ileumèe bahaya. Hana malém laén masalah. Sabab geutanyoe nyang paleng wajéb beuna ileumèe peureulèe. Keu malém lumboi dua jih. Nyan soe nyang jatah neubri lé Allah. Tapi meunyoe ileumèe sekadar dasar peureulèe beuglah tauhid, beuglah keu akhlak, ileumèe tasawuf nyang meunyangkot deungon akhlak amal batin, juga nyang ileumèe meunyangkot ngon ibadah, meunyangkot deungon keuhidupan rumoh tangga, meunyangkot deungon keuhidupan mita rezeki, tatu'oh haleue hareuem. Ha. Nyan ileumèe peureulèe nyan beuglah, wajéb. Ha. Untuk na ileumèe nyan, phon ilèe beugalak. Hana galak, nyan ka bahaya. Ha, hai teuh galak teuh ileumèe. Malah keu galak muak teuh. Hai tadeungoe pih. Jadi hana cinta keu ilmu. Nyang keudua, hana galak keu ureueng nyang na ileumèe. Ahli ileumèe, ureueng kaya ileumèe hana galak. Nyan geupeugah, "La yadkhulul jannah." Hana yum ileumèe. Sabab ileumèe nyang neuwarisi lé Rasulullah nyoe kon atra hana yum. Tugaih tukang peutreun phon sibok Jibrail lé phon. Lheueh nyan, makhluk nyang paleng sempurna jak bi ileumèe nyan, yaitu neuangkat sebagai rasul. Neubeujuang mati-matian. Maka ureueng nyang teupeue peunteng ileumèe nyan geukorbankan usia geuh untuk ileumèe. Hana tinggai geuh peulaén. Sehingga ulama teuh geutuléh kitab. Leupah jai kitab geutuléh sidroe-droe geuh. Hangeup tanyoe tabaca, tabaca mantong hangeup teuh. Gobnyan geutuléh. Untuk geuwarisi ileumèe nyan keu tanyoe, keu generasi sigohlom jih. Ci meunyoe hana geutuléh, tan tadong, meunyoe tahafai ka tuwoe teuh kadang. Geumabe, sehingga tuwoe keu pribadi geuh. Nyan An-Nawawi sampai meuninggai geuh hana meukeumé meukeuluwarga. Hana tinggai geuh. Hana tinggai geuh meukawen, hana tinggai geuh. Menuléh kitab keudroe. Imam Ghazali sidudoe geukeubah keuluwarga hanya untuk geutelusuri ileumèe, ileumèe tasawuf. Meunyoe ileumèe laén, macam ka jeuet geuh. Tapi untuk geutelusuri ileumèe nyan, ha, ileumèe nyang meunyangkot deungon ileumèe suluk, tarekat ilallah, perjalanan rohani, geukeubah keuluwarga geuh. Bina ata geujok keuluwarga mandum nyang na nyang tinggai droe geuh mita ileumèe. Padahai leupah malém geuh ka sigohlom nyan. Beugitu ureueng nyang khidmah keu ileumèe. Hana sapeue peutinggai peulaén. Ha, sehingga mungken meunyoe ureueng nyang geumeukawen ngon ureueng ahli ileumèe, meuresiko ureueng inong. Le tuwoe geupeurumoh geuh. Hello, keudroe ngon ata. Cuma karena ureuëng jameun pih ureuëng inong pih nyan kan peureulée that keu ureuëng, galak keu iéleumé. Han jeuet keu masalah ata nyan. Jadi, begitu cinta keu iéleumé, keupeue geukorbankan ata nyan supaya mangat trok iéleumé keu geutanyoe. Tapi kadang-kadang di saat iéleumé nyoe trok di dalam kalangan keujahilan, hana yum ata nyan. Nyang meuyum peue, ya peungumuman nyoe tepat singoh bagi-bagi péng, kok ramé trok ureuëng, bagi-bagi iéleumé nyan nyang hana ureuëng. Ya kan? Alasan macam-macam, sibuk lah, dumpeue lah. Ha, macam dua alasan, ya ubit-ubit si hana galak. Ha, maka berbahaya. Nabi bak siuroe neujak u masjid. Bak sahabat na padub-padub boh keulompok, na keulompok teungoh beuzikir keudroe. Na ureuëng teungoh bahai iéleumé. Neupiléh Nabi ureuëng keulompok nyang na iéleumé, nyang bahai iéleumé, lôn neupeutrön lé Allah untuk ata nyoe, untuk ya sampaikan ilmu. Itu hal yang terpenting pertama. Jadi, cinta ilmu, cinta kepada ahli ilmu, nyoe hal terpenting. Karena cinta nyan na fadilah jih. Galak. Galak keu ahli kebaikan, itu kebaikan. Malah kadang-kadang na ureuëng hana tamong syeuruga, han, meunyoe ngon droe geutrok han tamong syeuruga. Tapi, peungaroh tamong syeuruga karena galak keu ureuëng ahli syeuruga. Ya, teujadi watée masa Nabi, meusidroe badui. Ureuëng badui. A'rabi. Geujak bak Rasulullah. "Hai Rasulullah, lôn nyoe, hai lôn nyoe keu manusia biasa, keu lôn nyoe. Droeneuh Nabi. Lôn nyoe ureuëng biasa. Lôn han sanggob beulagée droeneuh Nabi." Ha, han sanggob. Beulagée Nabi nyan han sanggob. Hai peurtama, nyoe rot iéleumé, pane mungken nyang beusaban ngon iéleumé Nabi. Rot keumampuan peubuet taat, han mungken han sanggob lagée Nabi. Óh lheueh nyan, rot hal macam keuleubihan beulagée Nabi, han sanggob. Lôn han sanggob nyan biasa. Meukiban cara lôn. Ha. Kiban cara ilôn. Hai bék, maksud jih bék tamong nuraka, beuseulamat syeuruga. Ilôn nyang na, cinta lôn that keu droeneuh Nabi. Galak-galak lôn that-that keu droeneuh, tapi lôn han item saban keu droeneuh. Hai lôn. Peue neujaweueb lé Nabi, "An-nasu ma'a man ahabba." Manusia beserta orang yang dia cintai. Maksud jih trok uroe akhirat tanyoe, singoh soe tacinta, trok uroe akhirat tajak ureuëng nyan. Cinta até. Ngon cinta keu Nabi, insya Allah akan na sajan Nabi. Mai royong-royong. Hai tem mulod, taperingati mulod. Nyang susah teuh, até han item cinta keu Nabi. Ha, maka payah meurunoe kiban cara menghasilkan rasa cinta ke Rasulullah. Maka fadilah cinta ke ahli kebaikan nyan adalah kebaikan. Maka meuresiko meunyoe cinta keu ahli keujahatan. Ya, ya, payah ureuëng cinta ahli keujahatan. Geujeuet tanyoe, nyang payah meurunoe trok bak fan nyan payah meurunoe. Pula aneuk-aneuk muda geutanyoe lagée nyoe, nyoe aneuk milenial. Nyoe jih macam-macam fan ni. Fan keu ahli maksiat. Bahaya. Menjadi idola hanya bak kalon-kalon bak media jeuet keu idola tetapi salah. Kadang-kadang singoh bunoe roh idola asoe nuraka, pakai tanyoe, "An-nasu ma'a man ahabba," singoh ureuëng bersama orang yang dia cintai. Meuramah, tanyoe beutôi-beutôi meuramah. Bak nonton-nonton gosip, nonton nyoe, nonton artis, ka ngeupen geuh nyan. Alai meuseumayang tan. Meuseujid. Ahli maksiat. Nyan bahaya, "An-nasu ma'a man ahabba." Maka tanyoe harus lah, beupen jih ahli-ahli syurga lah. Pertama ilée Rasulullah. Dia cinta Rasulullah. Soe paling ngefan ira? Ira Rasulullah. Pane na leubeh banyak. Ira Rasulullah na. Seugol até ka wafeuet geuh, tinggai keu umat geuh nyang dudoe. Sehingga Rasulullah watée keuneuk wafeuet, trok até bak sahabat geupeusan, "Lôn nyoe akan menghadap Yang Maha Tinggi, kirém saleuem lôn keu umat lôn nyang ka na inoe dan umat-umat lôn ukeue nyang singoh. Peutrok saleuem lôn." Lheueh nyan Nabi hana neuingat reusah neuh keu ummati, ummati. Kiban umat lôn singoh até hana lé lôn. Boh umat nyang dudoe-dudoe. Abéh sayang Nabi keu geutanyoe, hawa geutanyoe beuseulamat. Susah that-that geutu'oh nuraka, pakri meunyoe umat lôn rhot lam nuraka. Ha. Nabi ka neupeukalon lé Allah nuraka. Mai tanyoe hana teupeue padum susah. Nabi leubeh cinta keu umat, leubeh sayang keu umat. Susah geuh, kok batat teuh, hana soe peureumeun teuh. Hai pulang geuh geutanyoe, geutanyoe lahé ka dudoe nyoe. Meunyoe lahé masa Nabi ada duek batat puléh teuh. Hai lagée ureuëng peunyakét dokto ahli, brat ahli dokto, teungoh peuubat. Geutanyoe uroe nyoe udeb ka keuneuk lheueh lagée nyoe. Peunyakét brat, dokto bangai dum. Dah dokto, dokto meunan-meunan ubat. Peuubat vitamin C, B, nyang keu meunan-meunan, na nyang ahli hana that, mu pajan puléh teuh. Ha, meunyoe jameun, ureuëng lahé masa Nabi, kok bahagia. Ha, sehingga sadar, karena tiep bak tapeusadar droe teuh hék teuh. Hana mangat bu peusadar droe nyan. Hawa-hawa keu sadar, han item sadar. Hawa-hawa keu gét, han item seumangat keu gét. Kan nyan masalah. Beuo teuh. Nyoe soe setel di nyoe beugét teuh. Meunyoe hana ahli setel, ha keuh gét teuh. Hai tem gét-gét. Lagée Honda hana paih setelan, ha, prong-prong meunan. Hana paih setelan karburator ribu. Hana paih aju. Ha. Nyoe meunan cit. Nah, maka lam hal nyan, sikureueng-kureueng seringlah selalu bersama majelis ilmu, beujeumeut mita ilmu. Ha. Karena ngon ilmu nyan keuh bermanfaat, wabil ilmi hayatul Islam. Ngon ilmu udeb Islam. Jipeugah ideh, meunyoe jiôh ngon ilmu, mati agama. Meunyoe sidroe pribadi hana galak keu ilmu, nyan han udeb, han meuagama lam keuhidupan. Phon teutap pangkai jih ilmu. Ilmu nyang ka geurumuskan lé ulama, geurumuskan dari dasar agama, sehingga neupeugah, neurumuskan bak geutanyoe supaya beumuphom. Ilmu peureulée nyan hal paleng peunteng. Bahaya. Keu malem lumboi dua. Jih meusoe-soe, tapi nyang seukeudar peureulée nyan hanjeuet. Maka kon masalah watée tajak beuet nyoe keu malem, keu glah peureulée, beujeuet keu hamba Allah, beutatu'oh ibadah, beusa iman, beugét akhlak. Ha. Nyan wajéb. Sidroe yah gohlom ék geupeuglah ileumèe peureulée keu aneuk, dosa geuh. Peurumoh gohlom glah ileumèe peureulée, nyan tanggong jaweueb lakoe, keu jikôt susah teuh meunyoe peurumoh teuh keu beu-e beuet. Meunyoe jameun aneuk gob, dosa ayah sagai. Watée ka jeuet keu peurumoh ureuëng agam, ka dosa ureuëng agam. Maka jih wajéb peurunoe keu ureueng inong. Keu jih droeneuh ureueng inong meunyoe hana iéleumé neutanyong bak lakoe neuh. Ilôn nyoe jahé ku mantong nyoe neupeurunoe lôn, wajéb neupeurunoe lôn. Meujaweueb keu saban dua ateueh peuki. Ilôn pih dak kudoe, dia bak dua payah jak bunoe meuhan kon nyang mita keu droe nyang leubeh neumé keu lôn, neupuwoe keu lôn keunoe. Ha, iéleumé peureulée. Teumasok ka jeuet keu peureulée, meunyoe ka jeuet keu lakoe, iéleumé rumoh tangga. Meunyoe pajan udeb agama ilée, hana meuteupeu pih hana iéleumé. Nyang tinggai hana meupeuen, hana meugantoe gorden jeundela nyang barô, hana meugantoe bajée barô, nyang leupah tinggai gata nyan. Hana iéleumé meutinggai that. Jareueng geulakée iéleumé bak lakoe geuh, péng saya-saya geulakée. Ya. Nyoe keuh eumpeuen hana tuwoe geulakée, tapi keu iéleumé tuwoe, lheueh tuwoe lakée iéleumé bak lakoe. Ilôn paki hana iéleumé. Padahai hana eumpeuen, hana peue-peue jih, hana iéleumé bahaya. Sabab ureueng hana eumpeuen, hana maté gaju. Dan gampang, tapi nyoe hana iéleumé, nyoe bahaya. Cuma mandum nyan han teujadi meunyoe hana rasa galak keu iéleumé. Maka geupeugah teuk lé Nabi, watée Isra Mi'raj, watée geutreun Isra Mi'raj, peugah nyang le asoe neuraka ureueng gasien. Gasien peue? Kon gasien harta, peugah. Tanyong lé sahabat, "Peue gasien harta, Rasulullah?" "Kon, gasien iéleumé." Maka tugaih tu jak mita iéleumé hana cara bubé, hanjeuet peumeunan-meunan. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée, nyang tamong syeuruga. Walau na seumayang, walaupun na puasa, walaupun na bi jakeuet, walaupun na haji. Rajulun fi qalbihi hasadu, orang yang di hatinya menyimpan dengki. Dengki. Ya. Nyan dengki nyan nyang bék tapeugah ilôn hana, nyan nyang bék peugah. Iji dengki nyan siat takana. Berhasil tapeugah nyan atau hana? Beutôi. Dengki nyan, nyan salah saboh peunyakét até. Dengki makna jih geutanyoe hana seunang keu seunang gob dan susah keu susah gob. Apa kan? Nyoe keu susah keu seunang gob. Jadi mana nikmat nyang na bak ureueng laén nyan hak jih, tapi geutanyoe hana seunang até. Lé nyan seunang keu meularat gob. Asai gob seunang, kam pikeran ilée. Asai gob na nikmat, kam pikeran ilée. Ha. Dengki. Leupah yö keu laba gob. Nyan nyoe ka geu-eu laba gob, geumita cara geukaleueng nyan, bubék. Ha. Nyan dengki. Arti jih, gob beurhak untuk seunang, gob beurhak untuk na nikmat, teutapi lé geutanyoe han seunang di ateueh hak ureueng nyan. Keucuali hana seunang geutanyoe kareuna kon hak gobnyan. Hana seunang keu ureueng laén beurhasil icu-cu, beurhasil ikorupsi. Hana seunang kareuna nyan keuzaliman. Nyan hana seunang nyan geuyue, gét. Tapi nyoe peue urosan jatah i gob, haleue ata nyan, peue pasai tanyoe. Hana teunang. Ha. Oh, jih ka kaya ai. Man keu haleue keu hak jih nyan. Man peususah nyan. Arti jih, ureuëng dengki nyoe hana seunang di ateueh keuputosan Allah dan takdir Allah terhadap orang lain. Ha. Maka geupeugah peundengki nyang walau na geuseumayang, walau na geupuasa, walaupun na geuék haji, hana mantong syeuruga. Peue sabab? Ngon dengki nyoe menghancurkan segala pahala kebaikan. Karena geupeugah ureuëng dengki, setiap peue tutoe geuhnyan, sikap dan perilaku geuhnyan selalu terjebak dalam dosa karena didorong oleh dengki. Di saat manusia dengki, maka ibeudôh lidah kuat mupat, peubrok gob. Ha, mupat. Sebenarnya jih ingin menjatuhkan orang lain karena memang pendengki. Senang ngon kejatuhan gob. Salah satu untuk menjatuhkan ureuëng laén, peugah brok, peugah keburukan gob, dan ghibah. Ureuëng mupat nyan adalah ureuëng hadiah-hadiah pahala keu gob. Peue pane teungoh pahala keu droe? Watée geupeugah keuburukan gob, meunyoe na ibadat tanyoe, pahala tanyoe, nyan rhot keu ureuëng nyang taupat. Ha, geucok lé Allah geubajok. Meunyoe hana ibadat keubaikan teuh, hana amal keubaikan, nyang na sigeutanyoe dosa han sép untuk jok pahala keu ureuëng tazalimi taupat, geucok dosa ureuëng jéh geujok keu geutanyoe. Man pat phon, salah satu penyebab ureuëng roh mupat karena hati dengki. Jadi, setiap perbuatan-perbuatan ureuëng dengki nyoe selalu menghapuskan pahala dan menghasilkan dosa-dosa. Lé nyan harôh geubantu ureuëng laén karena dengki, hanjeuet teunang gob. Nyang ka teunang that jih, nyang ka mangat that jih, hanjeuet sagai mangat gob. Meudeh keumbang keudeh nyang ka mangat that jih, hai si nyoe si beupeue mangat-mangat gob keudroe teuh. Asai bék meudosa. Bék tapeumangat gob meudosa. Nyan hanjeuet. Hai kupeumangat jih, tapi dau. Meunyoe hana dosa, tapeuseunang gob na pahala. Geutanyoe kan hanjeuet sagai seunang gob. Malah kadang-kadang peurumoh hanjeuet sagai seunang lakoe. Nyang ka mangat that geuh nyan. Makiban bék tapeumangat geuh nyan. Ibu lakoe meunan cit, ka mangat that jih. Hai si nyoe keuh. Saling peuseunang meudeh. Nyan kan hanjeuet sagai seunang gob. Didengki. Adoe aduen kadang. Hanjeuet sagai seunang adoe, hanjeuet sagai seunang aduen. Pulang ngon gob. Maka peugah la tuhasadu. Bék gadoh tameudengki-dengki. Ha. Kiban cit cara meugadôh dengki, "Wa kuntum ikhwana," kamu itu hidup bagaikan rasa persaudaraan, bék na permusuhan. Engkeu jih uroe nyoe peugah teuh konflik nyoe, hana kompak, karu. Ya ubé buet cit, até dengki, pajan kompak. Ha, hanjeuet le gob, hanjeuet sadib ngon gob, sadib pih hanjeuet cit. Meudeh kan beuleu lom. Lé nyan hanjeuet awai gob, tilak pih hanjeuet. Pulom tan, sagai hanjeuet seunang gob. Hanjeuet leubeh. Nyan paké bak weue hareuta mantong nyan kareuna lagée nyan cit. Hana galak keu seunang adoe, hana galak keu seunang aduen. Sama-sama peuseunang droe sagai peususah ureuëng laén. Ha. Nyan hina han kompak. Pakon ureuëng Islam awai kompak, harmonis, seubeuna jih akhlak. Hana peunyakét dengki, hana peunyakét teukabô. Nyang paleng brat nyang keu dengki. Dum sapat teukabô, sapat macam-macam, dum sifeuet-sifeuet buruk akhlak. Maka ilmu yang menyangkut dengan tasawuf, memperbaiki akhlak, beuglah ilmu peureulée. Meunyoe tatu'oh kadar ilmu peureulée atra nyan, meunyoe biet glah ilmu nyan tamai, pasti gét akhlak teuh. Sikureueng-kureueng han brok that. Meunyoe untuk ukuran uroe nyoe, gét laju. Ukuran uroe nyoe, bèk ukuran tabandeng ngon sahabat. Ha, gét, gét tanyoe lagèe awak. Glah peureulée mantong. Ha. Boh idong cit parésa. Nyan ilmu nyang wajéb peureulée nyang menyangkut dengan hati. Amal batin, sikap batin, hai lagèe dengki, teukabô, atau nyang baik-baik, ikhlas, tawadhu. Ha, dan le hal laén-laén dum bina sifeuet-sifeuet teucela beumeu'oh, sifeuet teupuji beumeu'oh, nyang geubahas lam tasawuf. Nyan beuglah ilmu cit sekadar peureulée. Meunyoe hana glah ilmu nyan dosa. Jadi, han meumada ngon ileumèe beuet watèe jameun jih, watèe beuet sira ija Al-Quran kana. Alif wa bari ateueh an, hinan meurunoe doa seumayang, hinan meurunoe cara puasa. Hai nyan geupeurunoe jak ileumèe peureulée, tetapi mantong sangat dasar. Tapi ileumèe peureulée kon nyan mantong. Nyoe nyang menjadi krisis uroe nyoe, bermasalah uroe nyoe. Masa ureuëng Islam lagée nyoe, maka uroe nyoe bermasalah idéh phon. Nyoe watée lôn peugah meunoe, beungéh keu lôn. Sabab susah teuh tapeuubat ureuëng, keunan lôn tapeuubat ureuëng susah teuh, tapeugah nyan meukurab ka geupeugah meungejek that droeneuh. Watée geujak bak dokto, watée geupeugah dokto nyan droeneuh likot nyang meukudé, meungejek that dokto. Nyan hana dong peuubat ureuëng nyan. Watée tapeugah beu patéh nyang meuubat. Bék beungéh keu dokto. Hai keunan tapeugah peunyakét hana pun tapeugah beugét, si nyan leupah droeneuh. Peue na demam, na flu, hana, nyan susu iteubiet lam idong. Terima kasih. Alhamdulillah, ilong meunan susu. Tapeugah susu iteubiet idong. Nyan baru teunang. Nyan tapeugah idong, nyan idong meuneh-neh dah, meungejek that. Nyan ada dong peuubat ureuëng meunan. Ini menjadi masalah nyoe, krisis ileumèe phon. Kiban cara tapeudeh agama pribadi lam rumoh tangga meunyoe apabila hinan hana ileumèe sekedar peureulée. Nabi neupeugah, "Wa bil ilmi hayatul Islam." Phon lé peusukses rot ileumèe lé. Leupah bahaya meunyoe hinan gagal ileumèe nyang gagal di langkah awal. Maka geupeugah teuk gadôh Islam apabila gadôh ileumèe. Ha, na peuet peukara nyang membuat Islam nyoe gadôh. Pertama, ureuëng beramal hana ileumèe, nyan reuloh Islam. Seumayang-seumayang na, ma ikot-ikot ileumèe that. Ma rukun-rukun mantong. Tapi ileumèe nyang berkaitan ngon sah seumayang hana. Nyan gadôh Islam. Atau beramal peue laén mantong, tapi tanpa ilmu. Ha, itu beramal tanpa ilmu. Yang kedua, berilmu tanpa amal. Nyan pih gadôh Islam. Na ileumèe, pih hana ramai. Ileumèe toe sagai, keucarông sagai. Nyan pih gadôh Islam. Nyang keupeuet, hana beramal, hana mita ileumèe watée hana ileumèe. Ha. La yata'allamu ma la ya'lamun, atai hana tateupeue han tamita. Atai hana muphom han tamita ileumèe. Tateupeue nyoe peureulée ileumèe nyan gohlom tatu'oh, tapi han jak mita. Nyan Islam nyoe akan gadôh. Ha, nyang keupeuet, menghalangi manusia untuk mita ileumèe. Tahalang goe mita ileumèe. Boh tutoe geutanyoe, boh tathab, pokok jih ureuëng mita ileumèe sina iteubiet tutoe bak geutanyoe, rhot keu patah seumangat ka hana jadi. Kajak aju kah. Oh, mita ileumèe timoh beupanji bak punggong keuh. Pokok jih ngejek saja. Nyang gob hana seumangat. Tinai ureuëng jih na ileumèe bang peue mah. Ha, pokok jih na keuh beupatah seumangat. Jih peue na keunan ileumèe sipan, peue teuma ka leubeh that geuh nyan. Peue teuma ka hayeue that geuh nyan. Pokok jih na cara nyang membuat hana seumangat keu ileumèe. Maka nyoe bahaya. Maka langkah pertama ilèe phon, cara menyelamatkan keluarga dari api neraka, pastikan ileumèe peureulèe beugla. Meuhan meunyoe keupala rumoh tangga geubiarkan keujahilan, jeuet keu dayus. Jeuet keu dayus. Jeuet keu dayus nyan, jangankan tamong syeuruga, peugah, han com bèe syeuruga. Maka ileumèe nyang meunyangkot deungon akhlak nyang peureulèe wajéb. Wajéb meurunoe. Maka itu beutatu'oh. Teukabu iban. Sabab teukabu pi Ibrahim Nabi, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi kibrun walau misla zarrah." Han tamong syeuruga ureueng nyang na lam até sifeuet teukabu, walau seubesar biji sawi. Seumayang na, puasa na, pi teukabu. Mandang gob leubeh reundah bak gobnyan, meumandang ureueng laén hina, reundah. Nyan ka teukabu. Boh kiban cara ilèe teuma. Nyang payah wajéb mita phon ileumèe teuntang teukabu. Óh lheueh nyan ileumèe cara peuubat teukabu. Kiban cara taterapi droe teuh supaya mangat deuh teukabu. Nyang payah mita ileumèe, nyoe gohlom puléh, meuseu han sép ileumèe, nyoe han sép lom ileumèe. Gohlom puléh, payah tamah lom ileumèe, sampai puléh. Ukuran wajéb jih, ukuran sampai puléh. Lagèe ureueng peunyakét, nyoe peuubat pajoh, ubat nyang sampai puléh. Meunyoe gohlom puléh, tingkatkan lom ubat. Makin tinggi stadium jih, hai makin brat dosis ubat jih. Nyan wajéb. Hana mita ileumèe dosa. Ileumèe peuubat droe gaboh. Ileumèe peuubat dengki, lagèe nyan cit. Peutatu'oh kiban dengki beuet ileumèe nyan. Óh lheueh nyan kiban cara peuubat dengki nyan, nyan wajéb beuet dah. Ikhlas wajéb. Nyan ileumèe teuntang ikhlas, peutatu'oh kiban nyang keu ikhlas. Lheueh nyan ileumèe cara terapi supaya mangat até nyoe ikhlas. Nyan wajéb nyan. Ha. Memang ileumèe teuntang seumayang peureulèe, tapi peureulèe kon cuma ileumèe teuntang seumayang tok. Beuglah ileumèe peureulèe nyan. Nyang keu nyan, até peuringati uroe lahé Nabi, peumisi Nabi nyang paleng phon ilèe beuglah ileumèe peureulèe. Nyang phon that ilèe. Nyang keudua, amai. Nyang keu nyan. Ha, nyang ban. Jadi, nyoe keuh nyang peureulèe lhèe boh nyan menjadi ingatan bagi tanyoe. Peue peugah, peue lhèe boh? Ha. Walau salasun la yadkhulul jannah walau shalla walau shama walau zaka walau hajja. Nyang pertama, ureueng, rajulun la yu'addibu ibnah, tidak mengajarkan adab dan akhlak, etika kepada aneuk. Yang kedua, hana menyintai ilmu dan ahli ilmu. Yang keulhèe, dalam hatinya ada dengki. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji' wal ma'ab.